Settið allt tilbúið, kikkum við ekki kíkum að hrá settið sem við varum að setja upp um að þetta er eins takki og ógeðslegt svona viðtalssett og hægt er Gunni Baldar á hefðin á því og Tinna ætlar að fá sæti hér Núna ættu Rakel og vinkunum hennar að vera komnar upp í afgreiðslu og við ætlum bara að sækja Tinnu setja hann í smá sminkur og svona Told myself that you were right for me But felt so lonely in your company But that was love and to make us still remember ekki ljón, rækilega meira ljón sko ég væri bara einhver snákur hann inn á milli Já, bara Sko, hvað var þar og ég segi hvað svolítið sem Ég er alveg viss að það sé alveg rétt ákvörðun hjá mér. Og hvað var í... Sko, nei... Hvað það að gera? Er þetta eitthvað sem þeir búist þér? Er þið þroska heftar? Er þið fucking þroska heftar? Oh my god, I'm losing it, I'm finally going out of it I feel my heart, I'm suddenly alive thank you for the world, the world, the world Thank you for the life you're making me see inside of me The book is open now, the pen keeps on writing Tókuðu mig í raskatið Sjétt